3, 2, 1, action! Tere! Ökosõidu kursus 1. Kas videokoolitused on kõigil vaadatud? Saatejuht on Joonas Järvelainen. Saatekülaline on Joonas Järvelainen. Ma olen kaameramees. Sa oled saatekülaline. Tere tulemast Anderi ökosõidu koolitusele. Sinu saatejuhiks on Rajan Ander. Ma loodan, et kõigil on videokursused vaadatud. Videokursuste järel oli vaja teha üks test. Ja ma loodan, et see on teil tehtud. Nii. Kohe tuleb reegel 1. See on põhireegel. Just see on ökosõiduks alustalasin. Esimene, 3. Üle käigu hüppad. Ja rekka taga on ülihea sõita. Tuuletakistus on minimaalne. 3. 5. Kõige parem on palli jalu sõita. Siis tunnetab pedaali kõige paremini. Kõige parem kütuse kulu on kuskil seal 70 vahel. 70-80. Ja kui mäest üles hakkad sõitma, siis enne mäge natuke kiirendad ja mäe peal, tõusu peal, lastad gaasi lahti. Sa inertsist lähed ülesse. Ideaalne. Oi. Nüüd tuleb ohtlik koht. Nüüd on koht, kus Ander on trahvi saanud. Siin on 50-ga. 50-ga hästi ettevaatlikult. Hästi ettevaatlik. 4. käik. 3. Я в лицо атмос, Оскар, УВСМ. Чудо, кала, тушик, чики.